Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'un fid darain. Amin. Kitab yang ke-281 nomornya 181. Faslun fi adabil batin fi tilawatil Quran. Ini suatu fasal pada menyatakan adab yang batin pada membaca Al-Quran. Setengah, yaitu amat banyak. Setengah daripadanya sesugianya membaca Quran itu dengan ta'zim dan tadbir, yakni memfikirkan maknanya, mengatakan iya di dalam hatinya itu akan kebesaran Quran ini. Karena Quran itu perkataan Tuhan yang maha besar, tentu perkataannya besar juga. Ditetehkan kah? Daripada aras diturunkan kah? Kepada Jibril, Titah kah? Diturunkan artinya, ya kah? Daripada aras kemana? Kepada Jibril. Dan daripada Jibril kepada lidah, kepada lidah Rasulullah SAW, ya kah? Kepada lidah Rasulullah SAW. Dan setengah daripadanya adab membaca Quran wasugianya pada bacaannya itu menghadirkan di dalam hatinya kebesaran Tuhan yang mempunyai perkataan yang di dalam Quran itu. Pokoknya apabila ingat lawan kehebatan orang itu, apabila ada suruhan kena lalu jangan mau menggawi. Apabila ada larangan lalu menjauhinya, sebab orang itu sudah dibesarkan. Modal kita lawan guru telah membesarkan. Apabila guru menyuruh lalu menggawi aja. Belajar menangati lalu meninggalkannya, sebab gurunya sudah kita besarkan, kita hormati. Kita kadang menghormati berdulu, apa suruh sidin kita kata kesta, nang tagahan sidin kita gawi, akibat hati kada ta'zim. Jadi hasil daripada ta'zim itu mengarja nang disuruh, menjauhi nang dilarang, itu artinya. Kadang menganggap enteng tah suruh lawan tegah karena orangnya sudah dibesarkan. Dan mengingatkan ia di dalam hatinya bahwa yang dibacanya itu bukan daripada perkataan manusia, dan bahwa adalah yang dibacanya itu kalamnya Allah yang maha tinggi, Allah Ta'ala itu. Karena daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya, yakni ingat kepada bacaannya, dan jangan ingat hatinya kepada sesuatu, memikirkan sesuatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaannya, sebab masgul hatinya itu kepada sesuatu lain. Tuntung juga baca Yasin kada kerasaan karena memikirkan ujungan. Ini orang berdagang berujung banyak, keimungan berujung baca Yasin satu mat benar tuntung, tapi isinya Yasin ujungan. Yasin dimuntung, ujungan di hati. Setengah daripadanya sugiannya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya ini ingat kepada bacaannya, dan janganlah ingat hatinya kepada suatu, memikirkan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaan, sebab masgul hatinya itu kepada sesuatu yang lain daripada bacaan itu. Kata Imam Ghazali rahimahullah, karena ba'du salaf idza qara'a suratan wa lam yakun qalbuhu fi a'adaha tsaniyatan. Adalah setengah ulama yang dahulu apabila membaca ia akan surah padahal tiada hadir hatinya di dalamnya itu, maka mengulang-ulangilah akan dia kedua kali. Dan setengah daripadanya lagi adab segianya membaca Quran itu dengan tadabbur dan dengan tafahum, yakni dengan memikirkan maknanya itu dan membicarakan akan dia dan memfahamkan akan maknanya. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, la khaira fi ibadatin la fiqha fiha wala fi qira'atin la tadabbura fiha wala fi ilmin la tafahuma fihi. Artinya tiada kebajikan di dalam ibadat yang tiada fiqih di dalamnya, dan tiada kebajikan bacaan yang tiada memfikirkan makna di dalamnya, dan tiada kebajikan di dalam ilmu yang tiada difahamkan di dalamnya. Dan diriwayatkan oleh ulama annahu sallallahu alaihi wasallam qara'a bismillahirrahmanirrahim faraddadaha 20 marratan. Innama raddadaha sallallahu alaihi wasallam litadabburi fi ma'aniha. Bahwasanya Nabi SAW membaca bismillah, maka mengulang-ulangi ia akan dia 20 kali. Hanya saja sesungguhnya mengulang-ulangilah akan dia oleh Nabi SAW karena membicarakan makna dan menghadirakan akan dia. Karena makna bismillah itu amat banyak, tiap-tiap kali diulang-ulangi itu bertambah maknanya yang ajaib-ajaib.
yang tiada dapat menghinggakan maknanya itu melainkan Allah Ta'ala juga dan Rasulnya. Dan dari karena itulah kata jumhur ulama bahwasanya segala makna Quran itu berhimpun dalam Fatihah. Makna Fatihah itu berhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim itu terhimpun di dalam ba. Dan makna ba itu terhimpun kepada titiknya itu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Law syi'tu la awqartu sab'ina ba'idan min tafsir Fatihatil Kitab." Jikalau aku berkehendak mengarang tafsir niscaya dapat aku penuhi akan 70 ontak daripada tafsir Fatihatul Kitab. Tafsir Fatihah 70 ontak membawa tafsirnya itu banyak banget ya aku hendak. Dan hanya nyata daripada perkataan Sayyidina Ali itu bahwasanya mana Quran dan rahasianya itu tiada dapat dihinggakan. Itu maksudnya hanya banyak itu artinya adalah mendapatkan maknanya itu sekira-kira. Nang orang tahu di makna Quran itu ada nang banyak tahu maknanya, ada nang sedikit apa jadi sedikit berbanyak ninya nah sekira-kira suci hati daripada sifat nang kecelaan, dan sekira-kira suci hati daripada yang lain daripada Allah, dan sekira-kira nur yang diberi Allah Ta'ala dalam hatinya. Kalau orang diberi Tuhan hatinya kada ada sifat yang tercela dan lagi ingat lawan Allah hatinya dan lagi diberi nur oleh Allah Ta'ala, maka orang tu memfaham arti Quran tu tak lebih daripada orang lain. Bagi dengan kebersihan hati seperti kata Sina Ibnu Attillah di dalam hikam, jangan di dalam hukum. Hikam tu ngaran kitab. Farrid qalbaka minal aghyar itu ya. Namlahu itu nun. Namlahu bil ma'arifi wal asrar. Engkau kosongkan olehmu akan hatimu daripada memikirkan yang lain dari Allah Ta'ala. Niscaya engkau penuhi ya kan di dalamnya dengan segala ma'rifat dan rahasia, yakni sucikan hatimu daripada masgul kepada yang lain daripada Allah dan yang lain daripada zikrullah. Niscaya diberi Allah Ta'ala di dalam hatimu itu segala ilmu dan ma'rifat yang diberikan kepada anbiya-anbiyanya, aulia-aulianya, dinamai apa di ilmu din ya kan, atau ilmu wahbi, atau ilmu apa? Ilmu laduni itu tah dinamai apa di ilmu laduni ya kan, ilmu laduni untuk laduni ilmu laduni dan ilmu wahbi dan ilmu kashfi dan ilmu hakikat. Tatkala itu boleh engkau memahami akan makna Quran dan rahasnya itu dan diilhamkan oleh Allah Ta'ala di dalam hatimu dan tiada berkehendak kepada naqol daripada tafsir yang masyhur kepada ulama. Karena tafsir Quran itu tiada tersimpun di dalam tafsir Jalalain atau tafsir Baghawi atau tafsir Baghawi atau lainnya daripada tafsir yang telah masyhur daripada ulama ahli zahir itu. Tetapi adalah tafsir makna Quran itu tiada terhingga dan tiada tersimpun di dalam tafsir yang tersebut itu. Bukan sebagaimana nang wa kullu syai'in ahsayna fi mubin. Tafsir-tafsir zahir kan mengadakan tu zahir mahfuz, Imam Mubin tu zahir mahfuz. Tapi kalau orang nang batin lain pulangnya Imam Mubin tu Rasulullah. Gitunya sebab itu bukan tersimpun di tafsir zahir aja. Nah, orang nang tahu di batin-batinnya itu, tafsir batin itu orang nang hatinya tarangnya itu kada ada pikiran lain, hanya zikir kepada Allah. Kalau bang mikirkan bini, anak, apa kehumaan itu kada ada, nih itu nang dapat. Maka nang kada dapat ini saja mendusta akan pulang lawan orang nang dapat, karena inya menganggap dan mengukur bahwasanya utak orang itu sama dengan utak inya. Dianggapnya sama utak, gawian aja sudah kada sama. Orangnya banyak di rumah aja, seorang banyak di pasar kan sudah lain.
orangnya sedikit urusan, sorong sering banyak kan sudah lain. Dia teman nggak bisa samakan utak orang. Ini bagiringan hati itu kosong. Apabila kosong dari aghyar, hibak lawan anwar. Sekadar kosongnya aghyar, sekadar itu masuknya anwar. Munnya kadar lagi aghyar, anwar isinya lagi. Nah itulah nang bujur-bujur faham tafsir Quran. Apalagi jasidin tiada terhingga jasidin apa atas tafsir makna Quran dan tiada tersimpan di dalam tafsir yang tersebut itu zahir. Barang siapa diberi Allah Ta'ala nur dan ma'rifat di dalam hatinya, niscaya mendapatlah ia akan makna Quran dan rahasianya. Allah alam min kulli alimin. Wallahu alamu min kulli alimin. Bab al-babus samin fil azkar. Bermula bab yang ke-8 pada menyatakan segala zikir. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Falaisa ba'da tilawati kitabillah ibadatun tuaddi bil lisani, tuadda min bil lisani, tuadda bil lisani, afdala ya kan, ya kan, afdalu min zikrillah subhanahu wa ta'ala. Laisa ba'da ya kan, tila ibadatun afdala, ya, ibadatun afdala min afdala bacanya. Artinya tiada kemudian daripada membaca Quran itu ibadat yang dikerjakan dengan lidah itu terlebih afdal daripada zikir. Ya, ibadat muntung nih nang afdal Quran, nomor 2 zikir. Ini lawan muntung nih. Lalu pulang fadilatul zikir ala jumlah, suatu kelebihan zikir atas perhimpunan segala zikir. Baranglah fadilat zikir itu amat banyak, setengah daripadanya firman Allah, fazkuruni azkurkum, sebut oleh kamu akan daku, niscaya aku sebutkan akan kamu. Dan lagi artinya apabila orang menyebut Tuhan, maka Allah pun menyebut juga akan namanya. Orang tak menyebut nama Allah, Allah menyebut lawan nama inya. Kalau inya memasyhurakan nama Allah di muntungnya, Allah memasyhurakan pulang akan namanya di kayah orang-orang soleh, baik nabi-nabi, baik malaikat, baik wali-wali. Pendeknya dikenal oleh seluruhnya. Malaikat kenal, wali kenal, nabi-nabi, rasul kenal, berarti kan Nabi Adam sebagainya. Pendeknya dipadahkan Tuhan. Si Anu ben si Anu di kampung Anu hebat benar orangnya minta. Gara-gara inya hingga membaca ngaran Tuhan, maka ngaran inya pun dimasyhurakan Tuhan. Di kaya orang nang bubuhan Tuhan juga. Mun kada nang bubuhan Tuhan kadanya Tuhan habarakan nah. Kada tahu artinya. Jadi lamun orang terdasar orang tu wali samunyaan lawan orang tu kenal dan kepingin hendak berdapat. Gara-gara inya muntung ketujuh ba zikir. Minta itu balasan Tuhan, maka Tuhan tu kada berdusta nang azkurkum tu kada berdusta Tuhan. Lah dahulu tah itu lamun sudah kena anu nang kedua berzikir muntung, lalu kena terpikir bahwa muntung pun ini diumpama dicabut, muntung andak di piring atau ini muntung dicabut saya ron ilat-ilatnya andak ditikal sembahyangan sini nah anu surungi tasbih lalu paham aja kada kawa. Jadi berarti nang menyebut Allah itu Allah jo nulungi. Nah artinya apabila nyawa berzikir tu unda tanang menulungi, itu makna azkurkum nang kedua. Itu makna azkurkum nang kedua. Minta ada pulang mana al-Qur'an yang ketiga, menyawa menyebut unda lah itu unda ngarannya menyebut akan rahasia unda, yaitu nyawa tak rahasia unda. Jadi unda menyebut rahasia nyawa. Mintu gitu orang pulang, lalu timbul macam-macam paham, la yazkurullah illallah. Nah itu gitu orang itu makna azkurkum tak. Masing-masing lainnya dibari Tuhan nyebarian wahbi barian Allah kan ilmunya wahbi artinya barian
begawi dulu hanya ada upah. Kan bajikir montong dulu karena macam-macamnya upahan orang. Upahannya ya tafsir azkurkum ta macam-macam tafsir azkurkum ta, tapi bajikir dulu. Mbah ikam melihat orang sugih, halalu hendak mengambil kasugihan sidinnya mau pang, orang yang diambil modal sidin digulingnya kayak sidin juga bisa lebih pada sidin dapat hasilnya. Pas kuruni azkurkum, sahabat bahari itu kalau dipimpin Rasulullah, ilmunya dipimpin, ibadatnya dipimpin, orang bahari sahabat matinya ngaran dengan sahabat. Hanya sebut oleh kamu akan lakukan niscaya. Aku menyebut kamu. Iya nang populer tak? Populer lawan bubuhan Tuhan juga. Lamun bangsa orang munafik, kada tahunya, kada tahu tak? Siapa imam di situ aja tahu aja. Kada tahu. Mun kada tahu tak kada umpat artinya. Nah, itu hanya apabila munafik lain ini menang bubuhan Tuhan aja. Tuhan yang memadahkan orang tu dikayah bubuhan Tuhan juga. Amun nang musuh Tuhan kada marah-marah. Pokoknya di mana aja ada bubuhan Tuhan, samunyaan dihabarakan Tuhan. Jadi tahu berarti di ujung pahabisan burung beherakah. Asal ada di sana orang bubuhan Tuhan, ya tahu bahwa di situ wali ada si kong, ngarannya si anu. Tuhan yang mengabarakan azkurukum. Azkurukum. Nah, apalagi jangan. Dan lagi pulang firman Allah Ta'ala. Uzkurullah dzikran nyaman benar berzikirnya ya. Kita baca wirdul latif lah. Nyaman benar kalau nah tuntungnya mana lawan kita anu mendano iwak babacaan mbak asar tadi kan baca yasin lawan kita mendano iwak nang nyata dulu matahari kada kena di kepala kita coba mendano pakaian pulangnya kada kegampangan coba mendano pakaian lalu nang kuning sebelah itu jasa bekas kena ajakan baunya pang pulang jangan katiak butuh gini bau ajakan. Coba orang nang membaca zikir ini harum kasih situ bakasnya kan ada palanggar tadi bisa pui lawan anu pang dulu nih lawan apa ngarannya lawan sabun apa lok atau sabun kameh bakasnya harum. Jadi orang berzikir berwirid ini harum awak berasi pakaian coba orang mendanau tangannya tasbih pulang nah menyebitung tah ya Allah coba orang mendanau tangannya apa mbahnya ada lubang masukkan kalupina aruan sekalinya peraca apa nah ya kalalah muhanya artinya putih coba mun kita mendanau muha putihnya berkilas nang ujar orang mana nih bubuhan datu nih keluar letet muhanya letet muhanya apa bepanas ada ini kada awet muda apalagi belum bisi anak maginnya muda sebab belum ada yang nyambat bapak apalagi makan sudah makan barang aja ketupat betungke kah ketupat anu sekumpul kah ini kan bunyi ketupat kandangannya jurang lain apabila bisa kumpul ngarannya ketupat sekumpul. Ini berdusta aja ketupat kandangannya itu waktu di kandangan bujur aja ketupat kandangan berdusta aja amuntung tak belum bujur berpandar lagi ini sekumpul nih ketupat sekumpul juga ya ketupat kandangan nah
Makan sudah, minum sudah, berokok sudah, bakame behera sudah, mandi sudah. Nah, tulak kalanggar, nah babacaan, ya Allah nyamannya. Nyaman. Bawa ajakan kada apa kada. Ya kalau nah bersih pulang, nah batikar, cobalah mendanau. Napa mana tikarnya ada lebar. Nang dijapai pulang tasbih, itu napa nang dijapai? Hiwak mati. Artinya lainnya urusan dunia, adalah kita mengurus dunia itu kan rigat, pakaian dan awak. Kalau mengurus akhirat bersih, ya manusia ketujuh berigat, bukan ngarannya kamana maandak, utak kok. Sedang bakal kollah sedang kalau tak. Apalagi orang sudah ihnil ini parak banar sudah. Barang aja paraknya tak darah tinggi kah, jantung kah pada normal. Kan iya aja sudah tak, itu sudah berbelanja jantung itu menyepak nget dinya. Iya amdah pagetam atau pembuluh darah pecah, iya sudah. Nah, atau darah rendah benar iya juga tak menyahanyut iya sudah sepenjadi silinjar dikira guring jar sekalinya mampus. Nah apa iya sudah jua jadi sudah Allah sedang aja pukul 2 atau sudah kita nih istirahatan aja mencari dunia ini mulai subuh sampai pukul 2 sedang bebasuh-basuh pulang ke tiap umpat di majelis. Jangan dibungulinya oleh nang cagar tertinggal nih tertinggal cagarnya apa jangan dibungul, jangan sedang aja sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah sampai pukul 2. Nah mulai pukul 2 itu berniat nang sampai kaguring aja lagi wa fil akhirati hasanah kena tengah malam wa qina adzabannar minta ampun. Tuhan istighfar fil asharum yastaghfirun tawakin azab benarnya kena. Habis kan kita disuruh kalau mengamalkan Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, ya bacari tadi satu mat. Wa fil akhirati hasanah. Nah, ya ibadatna. Wa qina adzabannar tang malam tampun. Mengamalkan nang Rabbana atina Quran kan Quran kalau Rabbana atina tu diamalkan kalau jar tadi. Nah, kalinya nang yaqulu membaca minto Jepang, membaca minto aja. Aku hendak makan. Jangan disuap-suap nasinya, maulah. Artinya lah membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi kada baca wa fil akhirati hasanah, tapi kada umpat menuntut ilmu dan beribadat. Wa qina adzabannar, tapi kada mau minta ampun tengah malam. Itu ngarannya bepada aja. Hendak makan, tapi kada menyuap-nyuap. Nah apa ngarannya orang itu normal juga kali 4 tak. Itu orang nang termasuk ahli tasrif. Ahli tasrif itu apabila orang mengiyo dimanapun inya mendatangi. Itu ahli tasrif. Inya mendatangi. Biar jauh cepat aja nya datang. Wayahini pesawat anti rudal di mana rudal dapatnya dulu mantam sikap hanya pesawat saja apalagi nang orang sembahyang nenek orang nang berzikir ini kan lebih kuat daripada nang artinya apa nang memberak itu pesawat pemburu nih cepat laginya itu termasuk dalam Quran lahum ma yasha'un inda rabbihim ya ahli tasrif. Ahli tasrif itu artinya tasrif itu kan nang sorok nang palai pilu pahalan itu lain. Ahli tasrif dia artinya orang tu nang kemana kawa. Hendak ba ikung 100 ikung inya di sini ada sini kawa ahli tasrif tadi bang. Termasuk ayat Quran lahum ma yasha'un inda rabbihim artinya terserah inya hendak apa. Jadi Quran juga itu lahum ma yasha'un inda rabbihim. Dia model Habib Abdurrahman Jupri yang dikisahkan siang kalau sini yang kisah lihat tulang silin tabak kebun aja sampai habis waktu sembahyang sudah sekalinya di bawah sini dapur ada kamar halus 9 buah bukakan ini sidin sembahyang kedua sidin juga nang mana iya
ahli tasrif lahum ma yasyaun indah. Tapi pokoknya kita ini lagu orang mempicak aja, ya rajulan khudh biyadi, ya kan? Ya rajulan khudh biyadi, ya rajulan khudh biyadi. Ulun picakna, siapa-siapa nang kawa menonton tonton akan ulun, tapi rajulan orangnya nang kamilan. Ya Allah tah, mun rajulan nang bunga dicaburakannya jadi dicaburakannya. Ya rajulan khudh biyadi. Pokoknya ikamlah ada wali bini-bini gue Tuhan bahjar untung benar, artinya orang di sini pauntungnya sudah orang di sini kanak-kanaknya untung, orang tuanya untungnya di sini. Orang tuh bini-bini wali tapi tua orangnya asal inya menyukuri jajar sidirhan baputing jua lain cakartung jua jasidin tah lain sakartung dari denaku iya taduh. Tapi nang batigan ini mengaruh berataan. Tasbihnya di tangan aja pang, tapi ngaruh. Diambil lah tasbih itu pang, simpan ya, bawa berjalan, bangun nangis, mana tasbih enggak? Ini ngarannya urang jaga kehilangan. Kan biasa nang jaga tuh kan nang kehilangan tuh orang nang kada jaga, orang guring. Ini orang jaga kehilangan. Kan ajaib tuh. Di mapa jawabannya? Bunyinya aja jaga tapi guring. Nah itu. Nah apa? Menangis kehilangan tasbih. Orang jaga kehilangan ajaib jualan. Sekalinya guring. Coba malam apakah pulangku keluar tuh lah solongonan kadang bawa senjata macam-macam, senjata ada aja kuliling mesti sudah di rumah Abu Usep ini mesti belum berjalan sampai ke situ lah. Mudahan dalam hati yang dijaga karena nyanya guring jalan soalnya sampai kamu haras ini nah ada bini-bini gue langkar bana piang bungas bana piang Uma poteh mungkal gore hidung mancung mata galak kaningnya labat kada berserudung lagi berjaket hirang pina kada sedang lagi jaketnya pian kageganalan kastela makanya tengah malam nek dingin-dingin nek tahu lagi ya. Jadi ujar anak Haji Jani, ini anak Haji Jani ada. Ini orangnya hendak mencari ipian, hendak mendapat pian, nah terbulujur jurang nek. Maninya orangnya bangun, ini berapa di atas itu pos jagaan. Itu kalinya pos jagaan, bang tuh itu pos jaga orang berabahan tuh. Buktinya bini-bini itu berabah sih tuh. Jakanya pos jagaan kan mesti ada yang nungguin situ tak malam tak hanya diharap ditungguin itu sudah ya itu paknya bebangun ulun marai gue ulun marai apa kabar jurun mati kotok tahu malam nak ulun jar asalnya orang Jawa balaki orang sini orang Banjar mau ulun giringakan sekalinya ulun pianja talaki lawan orang Pamenan lawan orang nang ketujuh keluar malam
Udah mati aku kan ketujuh dua keluar malam. Nah. Artinya maksudnya tak kababinian lain tah. Mana pemainan, mana kababinian lain. Jadi ulun nasihat dia aja. Ulun nasihat dia ajarnya supaya jangan tak kayak itu. Jarnya tarik sampai di sini nah dipukulnya so babiru-biru yang sini nah. Kesian babiru-biru. Oh tengah malam setengah 2 tuh datang kemari. Pelajaran bakti sih mulai di muhara sana situ nah bojor nang masjid situ nah kemari. Kesian Jadi apa aja minta air aja. Ada juga orang membawa botolnya kada ada aja. Anak haji jani ambilkan botol isi-isinya paham aja Pak. Tiupakannya. Kesian julun jangan bersinggah-singgah lah. Langsung aja ke Banjar nggihnya. Berjalan naiknya. Kesian. Berjalan mendusur tuh lah. Wah. Jani tengah malam jani makanya bulu itu bekenjot dulu. Jadi hati-hatilah nang jaga-jaga itu. Nang jaga malam kalau pindah ada nang kakak itu hati-hatilah. Jangan disuruh bersembunyi karena di bujur pos jagaan toh masuk situnya sembunyi. Sakit. Jadi orang ini malam-malam masa kau kada turun lagi. Asa bihiri kalau nang jaga kalau pindah terdapat itu pulang. Jadi mulai malam tadi pun turun pulang. Di situ kada berkunci, sini kada berkunci, maka kepiting sudah ada kada kuncinya. Di situ kada berkunci juga. Tadi turun mulai. Ada pang di sini nang jaga. Mengaruh juga sih kong. Dalam hati ini hendak kehilangan tasbih pulang kan ini. Kulilin ya ulun. Pas ulun sampai ke muhara situ hendak ke situ nah. Lalu ada orang berjaket hirang, selawar hirang, bersepeda motor hirang, selawar hirang, helmnya hirang juga, bercocok benar. Sejat. Hendak belok masuk kemari. Saling lajuan. Wa imam maling, wa imam perampok, wa imam orang mau. Terserah tu juta, kata duta. Hendak masuk sini, ulun bebuncalak minta nah. Ulun bebuncalak minta, lalu diterusakannya ke situ, bujur ke Haji Maswidan. Belukup ulun pulang. Ulun belukup bujur pos jagaan tu, bebulik. Hendak masuk pulang kemari. Ulun pulang angkat terus. Banyak terus itu masuk ke jalan sini. Jalan depan Haji Tanin ya, sholat masuk sini. Kedengaran pembunyi itu nah. Ulun hadang di seberang sana. Kan ada iya sebelah sini, ulun hadang sebelah sana. Di bujur nang kekadapan itu nah di tanah nang Mahmud apa tuh? Mahmud Kampung Melayu nah. Di situ ulun belukup ulun situ nah. Itu keluar ya nah. Lawas dulunya di sini kan ya. Kalau keluar banyak keluar pakai umarai. Ya umarai. Joko anak mencari siapa? Joko yut. Anak mencari siapa? Joko yut. Makanya menggadui pang nah nyemegas yang Pinando sakoinya. Pinando ini kepala terbang dia nenek. Mangannya mancap nah kalau abai imam mau kenapa kata sorongonan juga neta. Jadi ada nang anu aku takut